Le mur. Dans mon adolescence ombrageuse, je me souviens des heures de solitude à frapper la balle contre un mur au verre décati, orphelin de partenaires, malhabile à me lier aux autres, égrenant au compte-gouttes les jours caniculaires d'été, maudissant le sport qu'entre tous je voulais aimer, me sermonnant de ne pas savoir m'en faire une joie. Du matin jusqu'à la fin de l'après-midi, je promenais mon corps dégingandé du clubhouse à la piscine, puis des vestiaires aux murs abandonnés, à la recherche d'une insouciance bienheureuse qui, décidément, s'obstinait à me fuir. Dale Power, auréolé de son titre de champion canadien, me requinquait ici et là le moral, le temps d'une leçon privée trop vite passée. Glenn Michibata, Grant Connell, Martin Laurando, Stéphane Bonneau, Marjorie Blackwood. Je vois encore les noms inscrits en noir sur l'imposant tableau des championnats nationaux érigé sur la pelouse immaculée du Club Rideau. Je me vois encore les suivre d'une ronde à l'autre, m'émerveillant de leur talent et de leur grâce. Le blanc était de rigueur, et sur le verre sablonneux de la terre battue, les joueurs et les joueuses se laissaient glisser comme des cygnes sur l'eau. J'aurais vendu mon âme pour leur ressembler un peu. Je n'ai jamais vendu mon âme, qui sûrement ne se serait pas laissé faire, et jamais je n'ai pu m'enorgueillir de leur talent, pas plus que de leur grâce. La vingtaine venue, j'ai oublié le tennis. Je rêvais de théâtre et me découvrais un don pour l'échange. Les répliques fusaient, la répartie me donnait des ailes, improviser me grisait, cependant que l'échec, loin de me décourager, me poussait à redoubler d'ardeur. Ce que le tennis m'avait trop peu donné, ou ce que je lui avais refusé, le théâtre m'en comblait, et j'y trouvais un jardin où le meilleur comme le pire pouvait s'exhiber au grand jour sans crainte d'en payer le prix. Du mur solitaire, j'étais passé au 4e mur et à la scène, entouré de camarades impatients comme moi d'en découdre avec la vie. Des années de bout de rôle et de vaches maigres plus tard, je signai un premier contrat lucratif et m'empressai d'acquitter l'adhésion à un club digne de ce nom. De ligues compétitives en tournois locaux, de blessures bénignes en maux chroniques, je multipliais les efforts à la poursuite d'un Graal qui toujours m'échappait, le plaisir. Pour le meilleur et pour le pire, le tennis et moi étions liés. Mon père m'en avait inoculé le virus dès la plus tendre enfance, je ne savais pas ne pas l'aimer. Le désenchantement venait d'ailleurs. Le mur, encore lui. Je m'y cassais le nez comme le taureau charge la cape rouge du torero. Non plus le mur physique de mon adolescence, mais un autre, invisible celui-là. Le tennis demeurait un combat perdu d'avance, une lutte sans merci où le savoir gagner et le savoir perdre ne veulent rien dire. Bien sûr, il y avait des satisfactions, il y en a toujours, sinon à quoi bon. Mais le vrai plaisir, le plaisir simple de jouer, de donner le meilleur de soi et advienne que pourra, je n'en connaissais pas la liberté. Quand la tête ne sait plus, le corps parle. Le mien en avait soupé.